felis dia, un bon siman mi dushi pueblo di Aruba, mi ta stima e pais aki. I pa e amor ku mi tin pa e pais aki tambe mi ta sinti hopi duele ora mi mira e desaroyonan ku ta tuma lugá, spesialmente riba nivel polítiko. Nos tur por a ripará entre otro riba ariba tur tereno pero nos ta bay duna atencion na entre otro enseñansa awe. Nos por a ripara diferente desaroyo despues cu gobierno a cambia. Durante gobierno anterior ex minister Lampa sinta aki nan banda di mi a bin cu diferente cambio positivo pa enseñansa. Djis kinan e ta elabora ariba un par di nan. Pero entre otro kere ofrecer school John Wesley na San Nicolas cu awe ta cera. Kera verzelfstandig DPS, ku awoki mester wòrdu verzelfstandig, pero niun hende ta bisa nada. Manifestashon grandi, kuatroshen, sinkoshen hende sintá den Jola Feest pa manifestá kontra maneho di señor Lampe. Prome Minister a deklará ku no por laga señor Lampe ehekutá su plannan pasobra e ta bira muchu grandi. Bo ta kòrda Prome Minister kuantu miedu bo tabata tin ku señor Lampe ta bai krese komo polítiko hasiendo un bon trabou? I pa cual motibo ba haci tur posibel pa para su careda y cu exito. Pero tur berdad ta sali na cla. E diferencia ta si ken pa bo kere awe. Si prensa ta permiti su mes pa gaña, pa manipula, pa troce un berdad pa interes politico. Si e pueblo ta permiti su mes pa kere mentira mirando e berdad su dilanti awe. Awor aki John Wesley ta será na San Nicolas. No tabata necesario. Nos tabata tin tur solucion. Pero abo ta esun cu tin e poder di voto, abo ta dicidi. Mi no ta bay tuma mucho di bosnan tempo, pasobra cu mi ta bay pasa palabra pa señor Lampe. E prome cu mi haci esey, mi kier a corda tur hende si. E luna aki nos ta celebra binti aña di aniversario di Partido Red Democratico. Un partido visionario, un partido íntegro. Laga mi laga mi ripití e palabra ei, un partido íntegro, responsabel. Señor Lampe komo minister di enseñansa a karga e presupuesto di mas grandi den un manera responsabel ku elogio di Raad van Advies i mas. Pero awe nos ta na kas i tur hende ta na kehamentu akifó. Dia 30 nos a selebrá 20 aniversario di Partido Red Democrático pa nos rekordá, entre otro, nos miembronan di e meta, di e vishonnan di e Partido Red. Kiko ta nos plannan, nos ideanan i nos deseonan ku e pais aki? Nos lo tene bo na altura. Nos ta invitá tur nos miembronan pa akudí entre shete or ku nuebe or na edifisio di ATIA na Dakota. Tur a risibí un invitashon. Mi ta bay pasa palabra pa señor Lampe pa elabora ariba entre otro e situacion di sam. Pero mi ta desea pa elabora mas amplio ariba enseñansa completo mirando cu e minister actual señor Endy Croes tin absolutamente niun vision, niun conocemento, zip, zero, net, net, nada di enseñansa pa e pais aki na pecho. Pero abo ta disidí, votador. Masha danki señor Ricardo Cruz y en berdad ta impor nos a tuma nota den medionan di comunicacion pasobra nos no tin otro canal pa ricibi informacion. Nos a lesa den medionan di comunicacion cu Minister Endy Croes, Gobierno di Aruba a para implementacion di e proyecto Scol Arubano Multilengual, sam, cu tabata e proyecto pa introduci Papiamento como lenga di instruccion den enseñansa. I nos ta haya esaki hopi lamentabel i nos ke duna informashon awe pa tur hende, mayornan, sindikatonan, alumnonan, tuma nota ku esaki ta bai afektá direktamente boso futuro. Ora ku bo bira minister, un minister no ta ehekutá su idea. E no ta ehekutá su kapricho. No, bo ta bai elekshon. ku un partido polítiko ku tin un programa di elekshon. Anto si bo haya e sosten di e votador ku ta vota pa tal programa, ora di forma un koalishon bo ta yega na un programa di gobernashon a base di e programanan elektoral ku bo a bai elekshon kuné. Anto un minister ta haya e enkargo pa ehekutá e programa di gobernashon. I p'esei un minister no ta nada otro ku un ehekutor di un programa di gobernashon i bo no por bai sinta eiden ehekutá bo mesun programa. Huntu pa Aruba, boso ta kòrda, tres partido a forma e programa di gobernashon entre partidonan mep por red. I na página 23, maneho di idioma, e programa di gobernashon ta bisa duna papiamento su lugar meresí den enseñansa banda di otro idioma. E maneho di idioma papiamento lo wòrdu definí Basá riba e resultadonan di e proyekto piloto Skol Multilengual na skolnan básiko. Anto, na momento di e implementashon di papiamentu na skolnan lo aloká fondonan pa por realisá esaki. Nos, Partido Red, A introdusí e idea aki den e programa di gobernashon ku e otro partidonan a bai di akuerdo. Pasobra ora ku red a lanta, nèt un siman despues ku papiamentu a bira idioma ofisial na Aruba. Ayera a selebrá ku papiamentu 20 aña pasá a bira idioma ofisial na Aruba. I un siman despues partido red a lanta, 20 aña pasá. Anto den nos promé programa di elekshon kaba nos a bisa nos kier duna papiamentu su lugá meresí den enseñansa, palabranan literal saká di nos programa di elekshon. E otro partido, partido mep, nan tur a bai di akuerdo. Anto ora mi a bira minister mi tin ku ehekutá esaki mi ta bai ehekutá e programa di gobernashon. Promé kos ku nos a hasi, ban un konsulta e ora ei pa ehekutá e programa di gobernashon. Nos a bin mesora na 2018, ma nos a drenta fin di novèmber 2017. Ni un luna despues nos a anunsiá 2018 ta bira aña di papiamentu, pasobra e 2018 a rekordá 15 aña ku papiamentu ta idioma ofisial di Aruba. Un di nos promé aktonan anto nos a bisa ta deklará 2018 aña di papiamentu pa stimulá skol arubano multilengual i pa asina ki kumpli ku nos ku e programa di gobernashon. Nos a bai den konsulta i pen Plan Enseñansa Nacional 2030 pasobra anos no ta goberná a base ad hoc. Nos di nos ta bin ku un tin jaar beleid, un maneho di dies aña, pero nos tin ku konsultá tur hende. I bosonan mes por bai wak e lista largo di tur ku a partisipá na e konsulta aki. Wak e lista aki. Wak e kantidat di organisashonnan, inkluyendo Kamer van Koophandel, Kinderrechtencommissie, kantidat di, no, un lista largo di mas di 30 stakeholders ku a partisipá den, SEPA, SIMAR, tur a partisipá den e konsulta aki. Anto kiko a resultá di e konsulta aki? Na página 16. Ta para Implementatie van Skol Arubano Multilingual in het Primair Onderwijs. SAM is erop gericht om Papiamento een plek te geven binnen het onderwijsstelsel naast de talen Nederlands, Spaans en Engels. Una bes ku e konsulta a tuma lugar i ku esaki ta e konklushon, e dokumento ku e kargá dor di tur stakeholders, tambe SIMAR, Nos a bai over na implement'é. I mi tin ku bisa ku ta mi a boutisá e nòmber Sam. Ma bin ku e palabra ei pasobra ya tabata eksistí pa hopi aña kaba e proyekto Skol Multilingual, e tabata yama PSML. El a wòrdu implementá na dos skol, na Kolegio San José di SCOA i na Conrado Coronel di DPS. Anto p'esei den e programa di gobernashon ta bisa nos tin ku warda e resultado di e proyekto piloto. E dos skolnan tabata tin e pilot project di PSML. I ora ami a haya e resultado di e investigashon e tabata sumamente positivo. E muchanan a pasa seis aña na Colegio San Jose y nan a pasa seis aña na Colegio Conrado Coronel y, por ehemplo, Skol Mavo San Antonio tawata entusiasma cu e muchanan cu a sali di e skol unda papiamento tawata idioma di instruccion. Nan nan dominio di Hulandes tawata mesun nivel ke esnan cu ta haya den idioma Hulandes. Nan tawata critico participativo y tur hende a bisa e ta un exito e pilot project. Anto e ora ey m'a bay over di cambia e nomber di PSML e ta proyecto mas, e ta bay wordo implementa manera Plan di Educacion Nacional ta bisa e ta bira sam Scol Arubano Multilingual pa duna honor na pa nos cultura unda hunga sam. Ta parti di nos cultura y tur hende conoce kico ke men hunga sam. E ta algo positivo, anto asina ey nos a cuminsa ke implementacion. 2018, 2019 nos a tuma e prome paso, nos a reuni cu tur cabesante di scol preparatorio y kleuterscholen y bisa ban implementa na e kleuterscholennan prome fase pa sam, Skol Arubano Multilingual. I nos por a bai over pasobra tur material tabata kla. Ya tabata seis aña kaba ku tabata tin e pilot project ku a traha ku materialnan tur desaroyá. Si 2019 pa 2021 e promé nan ta sali di e kleuterschoolnan i nan ta bai e skol primario, anto ora na 2020 mi a reuní ku tur kabesante di skol primario di DPS pa implementá sam na 2021, augustus 2021, pa kumsa ya na e skol primario. Ya bo ta e kleuterschoolnan haye, bo ta bai over na e skol, na e skol primario. I imaginá bosonan ku Nos a reuní ku e kabesantenan di DPS pasobra ami komo minister ta e schoolbestuur di DPS mi por tuma desishon pa DPS school, mi por tuma desishon pa e otro schoolbestuurnan. I nos a dor ku SCOA a partisipá den e pilot project nos a bai nos a asumí ku SCOA lo implementá tambe e proyekto sam. Pasobra nan a partisipá positivamente ku e pilot project. Nos a duna un eksepshon na un schoolbestuur ku pa no implementá papiamentu komo idioma di instrukshon tabata SPCOA, e skol protestant, pasobra einan nan a mustra nos ku sifra ku nèt un poko mas di e mayoria di nan muchanan hulandes ta e idioma di kas i no papiamentu. Anto e ora ei nos a apliká e prinsipio di UNESCO i p'esei pen ta kumsa ku UNESCO e prinsipio di Mother Tongue Based Education. Edukashon mester wòrdu duná na e muchanan chikitu kaba den bo idioma maternal. Esei ta loke UNESCO ta propagandá rònt mundu. Anto esei nos a apliká ku sam. Anto ora ora ku SPCO a bisa, bo sa e mayoria di nos muchanan ta hulandes ta nan idioma na kas, nos a hasi un eksepshon pa anan e ora ei por sigui ku hulandes komo idioma di instrukshon den nan skol preparatorio i skol primario. E otro gran mayoria di skolnan ta papiamentu. Anto m'a reuní e ora ei na 2020 ya ku e kabesantenan di e skol primario, pasobra ya a pasa kaba den e proseso skol preparatorio. Tur hende di akuerdo, konsenso, nos ta implement'é. Na aprel 2021, un par di dia despues ku Prome Minister Evelyn Wever-Croes a anunsiá ku gobièrnu a kai pa motibu di asuntu di Howell. tur nos tur konosé. Un par di dia despues e kabesantenan di DPS ta manda un karta bisa nan ta pidi uitstel. Promé ku gobièrnu a kai, bo a bai di akuerdo pa implementá tur esaki. Ora ku gobièrnu a kai ku nos tin ménos outoridat, bo ta pidi uitstel. Ma bisa nan e no ta responsabel pa un uitstel pasobra van uitstel komt afstel. Si ya e muchanan ta ta kla pa drenta di skol preparatorio, skol primario, ban kontinuá ku papiamentu den skol primario i m'a pidi pa akselerá e proseso di implementashon di sam. Einan nos a manda tur material, so e material ta ta kla, ta ta gewoon haya stof den magazijn ku Directie Onderwijs. I nos tabata tin kla ful digitalisá e material. I p'esei nos a bin ku e digiboardsnan na tur e diferente skolnan públiko. I nos tabata tin kla ku esei no ke men ku e muchanan no ta bai siña hulandes. No, nan ta siña hulandes, Nederlands als vreemde taal. E método ei nos tabata tene kla, ful digitalisá. Nos a duna training i el a kumsa wòrdu implementá ya kaba na un skol ku aki rato mi ta bai papia di djele. Ke men e muchanan lo keda kalifiká den kuatro idioma pasobra na Aruba den nos sosiedat kuatro idioma bo ta tende tur dia, Papiamento, Spañó, Ingles i Hulandes i un skol mester reflehá bo sosiedat. Si nos sosiedat ta multilengual e skol mester ta multilengual. Anto asina ei nos a stimulá por fin pa papiamento drenta nos enseñansa, kumpliendo ku e programa di gobernashon ku mep mes a firma. I awor aki pa nos asombro nos ta lesa ku e gobièrnu kier kanselá e proyekto Skol Arubano Multilengual ku nos mesun ekspertonan a desaroyá pa añas. I tur kos ta kla pasobra ipa ta traha ya kaba ku e prinsipio di Skol Arubano Multilingual. Nos maestronan ku ta sali di ipa ta prepará pa esei. E materialnan ta prepará pa esei. Tur kos ta kla. I p'esei nos por a kumsa. I tur esaki awor aki ta wòrdu hala un banda. Anto imaginá bosonan, ayera nos minister di kultura ta saka un anunsio pabien ku papiamentu. E ta parti di nos kultura, minister Xiomara Maduro. Anto bo mesun kolega di bo mesun partido ta kanselá papiamentu den enseñansa. Kon esei por ta? I nos ta trese esaki dilanti pa tur hende realisá ku nos ta bai ta sinkuenta aña atras. Anto piká pa nos muchanan. Pakí mi ta bisa esei? Manera mi a splika den parlamento, mas ku sinkuenta aña pasá e rapòrt Kabes Duru a keda publiká. Unda ku e konklushon di e rapòrt e di añanan setenta ta bisa nos muchanan no tin kabes duru. Loke ta pasa ta ku e hulandes ta un opstákulo pa nan desaroyo. Ban over na idioma papiamentu, anto bo ta wak kon e muchanan ei ta bai floresé. Awoki tur eksperto ta di akuerdo ku ta papiamentu mester drenta nos enseñansa. Asta e ta bai yuda e muchanan pa tin un mihó dominio di hulandes. Pasobra una bes ku bo konosé bon bo idioma materno i awor ke ku e método Nederlands als vreemde taal bo ta bai siña hulandes di mihó. I pa bo self-esteem, pasobra loke ta hasi awor aki bo e ta kibra e self-esteem, e konfiansa den bo mes di nos muchanan. Anto gewoon asina ki bo ta bisa ban kanselá e proyekto aki i bai sinkuenta aña pasá. E partido mep ku a introdusí Staatsaparte, introdusí florin arubiano, tur loke ta himno, bandera, anto e partido mep ta bai kontra papiamentu den enseñansa. Inkreibel! P'esei nos kier pidi un i tur pa realmente. lanta i bisa ku nos no ta aseptá pa nos muchanan wòrdu sakrifiká di e manera aki. E konsulta ku a tuma lugar, no mester a ni tuma lugar pasobra e konsulta ya no manera mas splika a tuma lugar kaba i a bai di akuerdo ku IPC. E momento ei kaba tur organisashon mester a lanta bisa pakiko konsulta atrobe si ya e konsulta tuma lugar kaba. Pero tur hende a keda ketu i awor ki wak e resultado ku tur hende a keda ketu. I e rapòrt doorlichting ta menshoná en bèrdat ku ami komo minister e tempu ei a introdusí Skol Arubano Multilingual. Pasobra e ta parti di e Pen Meertalig Onderwijs. I nan ta bisa ku tin duda den vèlt. En bèrdat, p'esei mi a menshoná si e kabesantenan mes a pidi un dado momento kabesante di skol uitstel, mientras tur kos ta kla, e ta krea duda den e vèlt. Anto p'esei Doorlicht, rapport Doorlicht a bisa lo ta bon pa hasi e konsulta, pero e ora ei tur hende mester a bisa, hey, wanta e konsulta tuma lugar kaba, papiamentu mester drenta nos enseñansa. I rapport Doorlicht dikon einan si bo ta sigui, dikon bo no ta sigui verzelfstandiging DPS, ku tambe ta pará den rapport Doorlichting. I akinan mi ta mira akinan, dieskuater di sèptèmber binti binti, Ministerraad, desishon di Ministerraad riba mi proposishon Verzelfstandiging DPS en oprichting Directie Uitvoering Onderwijssubsidies. Ministerraad a bai di akuerdo. Wak tur e dokumentashon di Verzelfstandiging DPS. Tur kos ta kla pa implementá esei i ku ratifikashon di Ministerraad i tòg e no a wòrdu implementá. P'esei ta bon pa splika ku ora bo tin un programa di gobernashon un ta tur ora tur kos ta keda implementá. Nos a pidi pa. Legalisashon di cannabis. El a bin den e programa di gobernashon, pero e no tabata den nos man. Nos no tabata tin Ministerio di Salubridad Público, nos no tabata tin Ministerio di Hustisia, ni Ministerio di Sektor Primario. Anto nos a pone preshon, nan a bisa nos si, si, i te na mart binti 21 el a bai Parlamento, bèrdat, e propuesta di lei di legalisashon di cannabis. El a bai na mart binti 21, anto partido mep a tira e gobierno abou na mart binti 21. Esei ta e wega ku a wordo hunga ku nos. Anos si a kumpli ku e programa di gobernashon. Manera esaki di e proyekto sam. I mi por bisa, den e programa di gobernashon ta poni traha un skol havo vwo, mavo havo vwo na Nort. Den e programa di gobernashon. Nos a kumpli. I nos ta kreativo, nos sa ku e limitashonnan finansiero, nos a negosiá, papia ku Stichting De Schakel, ban hasi De Schakel un skol públiko na Nort ku supsidio di gobièrnu i wak awe tin wachtlijst. Nos a kumpli ku e programa ei, e ta eksistí awor aki mavo, havo, vwo na Nort. I nos a krea un oportunidat di meertaligheid, si esnan ku ke hulandes por bai einan. Nos a krea Alternativanan. Nos a bin ku un skol pa migrantenan na San Nicolas, full digitalisá. Si bo kier studeer af na spañó, e ta posibel awor aki na Aruba. Nos tin e promé graduadonan kaba ku a haya nan diploma di high school di Florida despues di un aña i mei di eksistensia di e skol ei. Ku awor nan por drenta tur universidat di Merka, esei ta eksistí na San Nicolas pa nos migrantenan, den habla spañó. Nos a kumsa ku na ingles, EduCampus, full digitalisá. Nos muchanan tambe tin wachtlijst. Tur e skolnan aki ta wachtlijst tin, pasobra tur hende ke drenta e skolnan ei. Bo por haya bo high school diploma na ingles, full ingles, i sigui studia na Merka. E demanda ta grandi. Nos a krea oportunidat ke si bo ke ta mas hulandes, tin e oportunidat einan na De Schakel i Mon Plezier. Nos a start un skol nobo, Havo Mon Plezier. Awor ki ya kaba ta bai tin e prome graduadonan. Pasobra nos a bisa nos no por keda depende solamente di Colegio Arubano, ban diversifiká. Ken awor aki bo por bo por skohe pa Havo Mon Plezier, Havo Nort, Havo Colegio Arubano i nos a pone Colegio San Nicolas bou curatela di inspectie ora nos a wak cu e resultado. Ménos ku 50% tabata slag na Kolegio San Nicolas. Ora mi haya sifra na Hulanda, un inspeksie ta yega sera skol. Anos a bisa ban pone bou kuratela di inspeksie i ya na 2019, 2020, 80% a slag haya nan diploma. Kolegio Nigel Matthew nos a rebautis'é, otro nòmber, awor aki ta sigui den bon kaminda. E opshon ei tambe tin. Ke men nos a diversifiká, krea opshonnan ei. Pa muchanan, Montessori School. Nos a start Montessori School na San Nicolas. Públiko, skol públiko. Ku unda ku ántes tabata ta famianan riko so por manda nan yu na Montessori School. Awor ke nos a krea e oportunidat ei na San Nicolas sobra e ta un edukashon personalisá i esei ta loke ta e meta tambe di e Plan Edukashon Nashonal 2030. I asina aki nos por sigui tur e proyektonan aki ku ta ta kosta miyones, nos a realisá nan sin pidi un sèn na Parlamento riba nos begroting di enseñansa. Pasobra nos a kòrta fèt i hink'é bèk unda tin malgastamentu di plaka, hink'é bèk den e proyektonan aki di inovashon. Anto p'esei nos por a hasi tur esei. Mi ta terminá. E tin un dicho ku ami ta kere ta un dicho ku ta bèrdat, Un pueblo ta haya e gobièrnu ku e meresé. 20 aña red ta eksistí. Loke anos ta ofresé pueblo ta un forma di goberná honesto. Pasobra p'esei red ta lanta, integridat. Un forma ku konosimentu i kapasidat, pasobra esei nos tin, e ekspertisio ei nos tin. Nos ta ofresé un forma di goberná responsabel ku plaka di pueblo. Nos ta ofresé pa goberná a base di bèrdat. Anos no tin wega, trikinan polítiko. Anos no ta goberná pa haya voto. Nos no ta goberná pa bisa, Owel, nos ta e pèrdè voto, nos no ta hasié. Nos ta goberná hasiendo lo korekto. Esei despues di 20 aña di ret i nos a demostrá esei ku akshon, manera boso me por wak, nos ta sigui ofresé na pueblo. Pero ta pueblo ta disidí, pasobra manera e dicho ta bisa, un pueblo ta haya e gobièrnu ku e meresé. Awor, señor Lampe, minister disidí di stòp e proyekto, pero e profeshonalnan mes a keda keto. E instituto di enseñansa mes a keda keto. Sei ke men tur rapòrt ta bisa A i awor ta bin B i tòg dor e ken ta sali perhudiká den esaki tur esaki di bo bista? Esun ku ta sali perhudiká ta e mucha, pasobra ya 50 aña pasá kaba a mustra ku e rubiano no tin kabes duru. Pakiko awor aki ainda nos kantidat di akadémikonan ta asina bou? Bo wak sifran di CBS. Anos p'esei nos a krea tur e oportunidatnan aki pa elevá pa mas hende por bai studia na universidat. Israel, 45% di e poblashon tin un hbo-opleiding. Hulanda awor ki ta 30% i e ta subiendo. I Aruba ta rònt di 3%. I anos a purba di hasi esei. I pakiko? E tin di haber ku bo idioma. Si bo no ta pone bo idioma sentral, siña lesa i skirbi den bo papiamentu, bo tin ku siña lesa i skirbi. Pasobra siña lesa i skirbi ya ta un peso pa un mucha. Anto soba dje, bo ta pone un otro peso riba dje ke tin ku siña lesa i skirbi na hulandes ku no ta su idioma. Bo ta kibra su self-esteem. Un edukashon ku ta kibra e konfiansa den bo mes no ta sirbi. 50 aña pasá ya ekspertonan a bisa ku nos sistema aki no ta sirbi si papiamentu no drenta bo edukashon primario i den kleuterschool. I nos a i nos ekspertonan, mi ta elogiá nos ekspertonan, a bin ku un sistema úniko, e Skol Arubano Multilingual, unda bo ta e ya kleuter kaba ta siña diferente idioma ku kantikanan, ya nan ta siña konosé diferente idioma, anto bo base ta bo papiamentu, imaginá bo e desaroyo ku esei ta bai nifiká positivo pa un mucha. Ke men di tur e kos aki, ken ta sali perhudiká pa kontestá bo pregunta? E mucha. pero awor e profesionalnan keda keto, parlamentarionan keda keto, tin docentenan parlamentario den parlamento y awor con ta ke mayornan, paso nan ta pagador di belasting, anto nan ta permiti esaki, esey ke mete ora cu kico ta meta di awe ora? Babu, mi ta mi ta mi ta contesta bo pregunta en berdad asina en berdad, pa bo mira e hipocresia. Parlamentarionan a bay contra verzelfstandiging di DPS. Nan a bin ku un moshon. Nan a bisa, No, nos no kier pa esunnan ku ta traha na DPS bai traha bou di un onderwijsstichting. Anto ken a vota? Ken a bin ku e moshon ei? Señora Jennifer Reyes. Jennifer Reyes e mes ta traha na Colegio Urbano bou di Stichting SVOA. Tabata parlamentario di avp. Marlon Sneek a apoyá e moshon aki. Unda e ta traha? Na SCOA. Ta awor ki ta sigui ta traha komo maestro na SCOA, un stichting. Anto el a bai kontra pa krea un stichting, so e di, stichting no ta bon, pero e si ta traha pa un stichting. Edgar Vrolijk ta traha pa SCOA, e ta traha pa un stichting, onderwijsstichting. Anto den parlamento bo ta bisa, no, no bai traha pa un stichting, no ta bon, pero abo si ta traha pa un stichting. Suen Ras. Tabata parlamentario. Tabata traha pa scoba, maestro di scoba. Traha pa un stichting. Anto den parlamento bo ta bisa, no, maestro no bai traha pa un stichting, pero abo si ta traha pa un stichting. Presidente di Simar e tempo ei a mobilisa maestronan bai contra stichting DPS. Unda ta awe? Awe e meta traha pa un stichting pa scolnan publico na Boneiru. El a prohibí e maestronan akinan, bisa, No, e kos ei ta kumbiní boso. Anto awor e mes ta traha pa un stichting. Anto esei mi ke men babu, e hipokresia aki, e e e e ku un dado momento bo pregunta ta na su lugá, kon ta posibel ku nos hendenan e ora ei tin e tipo di kontradikshonnan aki? I p'esei ta importante, úniko kos ku nos por hasi babu ta informá pueblo, konsientisá pueblo i wak e ora ei na final di kuenta ta pueblo ta disidí. Pero ki ora pueblo ta disidí? Kada kuatro aña ora? Esei ke men na final mi yu ta wòrdu perhudiká den e kuatro aña òf e añanan ku e minister disidí den su kambio di maneho? Korekto. P'esei mi a bisa un pueblo ta haña e gobièrnu ku e meresé pasobra e ta perhudiká nos muchanan pero ta ken ta pone e gobièrnu einan? Ken ta na kas awe? A nos ku a bringa pa papiamentu den skol, den enseñansa, bringa pa e muchanan, krea tur e proyektonan aki. Nos a nos a kumpli ku nos palabra, pasobra un votador eigenlijk ta wak e partido ei a primintí esei den elekshon, wak su programa. Despues el a drenta gobièrnu, wak e programa di gobernashon, ban wak si el a kumpli. Nos a kumpli ku loke nos por a kumpli. Nos a kumpli i tòg e votador ta straf nos, anto esunnan ku a gaña, hasi promesa falso, a nan ta haya e voto, no a nos. P'esei, na final di kuenta, ta e pueblo e ora e ta haya gobièrnu ku e meresé. Mi ta kere tur hende por a skucha klaramente di parti di ex minister señor Lampe kiko a tuma lugar, kon el a tuma lugar, kuantu el a kosta, tur e stakeholdersnan ku a partisipá, ku a bai di akuerdo i kende achteraf awo ta tolerá lokual ta tumando lugar. E preguntanan di señor Hoek ta na su lugá. Kon e kos ki por ta posibel i ken e ta perhudiká? Na 2017 ora nos a forma parti di e gobièrnu, nos a tuma enseñansa ku man habrí, pasobra edukashon den un pais ta lo mas importante di tur pais. Komunikashon, papia, bisa lokual bo kier bisa i komprendé lokual bo a wòrdu bisá ta solamente si bo ta dominá e idioma den kual ta wòrdu komuniká. Un mucha ku ta lanta na kas ta papia spañó no por yega skol haya lès na hulandes. Un mucha ku na kas ta lanta ta papia papiamentu no por yega skol haya lès na hulandes. Un mucha ku na kas ta papia ingles no por yega skol haya lès na hulandes. Anto bo ta kere ku e ta bai ta eksitoso asina sin mas? Historia a mustra, no na Aruba so, sino den tur pais kaminda e mucha ta haya un lès den un idioma stranhero, e pais ta limitá den éksito. Na Hulanda nan ta eduká e muchanan na hulandes, na Merka na ingles, na Inglatera tur pais ta eduká nan muchanan den nan idioma. Ta paisnan kolonisá a terminá ta eduká e paisnan kolonisá den e idioma di e kolonisador i na Aruba esaki no a kambia. Partido Red Democratico a bin ta bringa pa e pais aki, bringa pa e ciudadanonan di e pais aki y nan derecho. Pero ta abo ta dicidi si esaki de facto ta tuma lugar door di vota pa gobernantenan cu ta haci locual nan ta bisa, cu ta haci locual mester haci pa bo bienestar. E ta obvio y e mester ta obvio pa bo tambe, pasobra e ta sali tur dia den medionan di comunicacion kico e gobierno aki a haci durante e gobernacion di 2017 pa 2021, entre otro pa cu enseñansa, sector primaria y economia, y kico nan ta haciendo awo. E gobierno anterior, di cual nos tabata forma parti di dje, a logra haci nada pa pilar economico manera señor Lampe a bisa, pasobra e no tabata den nos man y den man di nos flamante coalicion tabata tin niun interes pa Partido Red Democratico haya credito door di ehecuta e plan magistral di Partido Red Democratico, entre otro legalisacion di cannabis y sector primario, pa pilar economico. Awe nos tin dos aña di gobernacion di e gobierno nobo y bo no a tende ni e palabra cannabis mas. Señor Oduber a bin cu e bureau ke ta bay hinca hende aden. Esaki ta pa tira stof den bo wowo. Anto djis kinan ora di campaña mas lat durante e aña aki bo ta bay tende trobe di rafinaderia, bo ta bay tende trobe di legalisacion pasobra nan tin mester bo voto. Y si bo cay den trampa un biaha mas, well, historia ta sigui bisa locual ta bisando caba. Nos ta keda pegá den tempu. Sinkuenta aña atras nos ta bai atrobe danki na bo voto pa vota pa gobernantenan sin vishon, sin integridat. Señor Armand Hessels, kende su 300.000 florin a kaba, manera Edmond a bisa, ta bin dilanti siento, e ta bisa ku avp ku mep ta bringa pa wak ken ta mas korupto. I avp ku mep ta e partidonan ku mas voto den e pais aki. Wèl, mihó mi no bisa e siguiente frase ku mi kier bisa. Mi ta bai pidi bo pa bo ta mas konsiente. Mas konsiente no solamente di e desaroyo ku a tuma lugá, sino esun ku ta tumando lugá. No solamente konsiente di lokual a pasa, pero di lokual ta pasando awor, di lokual bo gobernantenan ta hasiendo ku bo. Señor Molina, parlamentario di mep, ta bin dilanti i mi ta sostené ku sektor primario, ku sektor primario Anos tin dies aña ta papia di sektor primario. Nos a drenta gobernashon ku pilar ekonómiko pa sektor primario. I unda e ta awe? Boikotiá. Supuestamente ta nos mes a boikotiá nos mes. I abo a kere esei. Nos a mustra un maneho finansiero responsabel manera hamas nunka e gobièrnu di e pais aki a konosé, entre otro ku e maneho di e presupuesto di enseñansa bou di señor Lampe. Pero awe, señor Lampe ta na cas y cu bo placa, fiesta! E nan por a fia atrobe, pasobra Hulanda di, no, bo no por fia, pasobra si no, e pilar economico di e pais aki ta fia y chupa sanger di e pueblo. Esey ta e pilar economico di e pais aki, su gobierno, flamante gobierno di mep Raiz. Chupa sanger di e pueblo na belasting, esey ta nan pilar economico. No tin nada otro. Bisa mi abo Na kiko e gobierno aki a produci un florin extra cu no ta Anto warda aki, awor nan ta bin pa bo riba vraag en aanbod. Dios libra bo di pone locual bo ta bende riba vraag en aanbod pasobra Minister Wever ta bin pa bo. Bo no ta scapa. Abo piscador, abo cultivador cu ta bende bo yambo canti caminda nan ta bin pa bo. Bo no ta scapa. Mientras tanto nan ta biaha first class. Manera señor Endy Croes a haci den su prome salida, un reunion cu señor Lampe ta atende, un reunion di un ora cu e ta atende ariba internet. Señor Endy Croes, minister di Enseñansa, a lanta bay Hulanda cu un delegacion di mas cu cinco hende, biaha first class, keda un siman na Hulanda cu bo placa. Abo un por cabi yega un restaurant chines pa bo come un cuminda chines, pasobra bo placa no ta yega. Abo un por cabi cumpra un cuminda di cacho pa bo cacho, ta resto cuminda di mesa bo ta basha p'e. Abo por kabi paga skol pa bo yu bai skol. Abo por, pero abo mes ta esun ku ta bai vota pa e desaster ku ta tumando lugá. I despensá mi pa ta bòt ku bo, pero ami asina mi a lanta. Ora mi hasi un fout, mi mama ta pone mi na mi lugá. Wèl e pais ki tambe mester ta asina. Bo ta faya dor di vota pa payaso. I e sirkunstansianan di e pais ta bo mama ku ta bai pone bo na bo lugá. Un tambe ta pone bo na bo lugá. E pais ta bai gòlpiá bo pone bo na bo lugá ora bo pèrdè bo outo, pèrdè bo kas, ora ku bo no por paga bo estudio, ora ku bo no por manda bo yunan skol mas, ora bo no por paga bo kuminda. Ta pasobra bo a vota pa payaso.